Yang penting juga stop merokok ya, berkali-kali diingatkan seperti itu. Dokter oke. Ya, kita selama ini kalau yang banyak tahu gitu ya, kalau batuk gitu kan jahe anget, kemudian dikerokin dan juga yang lainnya. Bisa dikasih note simple, apakah ketika batuk kronis pengobatan-pengobatan seperti ini berlaku? Iya, baik. Jadi memang Indonesia tuh syarat dengan ini ya, Mas ya, dengan pengobatan alternatif banyak ya di sini ya, begitu. Tapi kalau kita ngomongin tentang batuk kronis itu ya istilahnya batuk bandel gitu ya, sudah 8 minggu tidak perbaikan begitu. Berarti ada sesuatu yang mesti kita cari seperti itu. Sebenarnya bisa untuk meringankan gejala selain misalnya contohnya selain jahe itu misalnya ada permen ya, permen Mhm. untuk menyegarkan tenggorokan. Lalu penggunaan seperti sekarang kan kita ada air humidifier ya di Ya, ruangan gitu betul. ya. Itu juga bisa. Lalu yang penting juga stop merokok ya, berkali-kali diingatkan seperti itu. Dan yang keempat, misalnya kalau dia punya alergi, dijauhkan dari alergi. Dengan pola hidup seperti itu akan mengurangi keluhan batuk kronis. Tapi sekali lagi kalau kita ngomongin soal kronis lebih dari 8 minggu, berarti sudah ada sesuatu yang harus dicari gitu. Jadi itu hanya berkurang untuk sementara gitu. Paling, Hmm, paling beberapa jam makan permen muncul lagi, beberapa lagi. jam makan permen lagi begitu. Tapi tidak mengobati akar masalah gitu. Jadi kalau pengobatan di dunia medis tuh akar masalah harus diobatin. Kalau tadi permen gitu-gitu hanya untuk meredakan gejala, tapi tidak untuk mengobati akar masalah. Jadi kita harus cari tahu nih penyebabnya apa, Mas Arya. Oke. Nah, dalam kondisi seperti apa sih kita harus segera pergi ke dokter? Misalnya, untuk durasi ini tadi kan memang digambarkannya selama 8 pekan alias 2 bulan. Apakah dia harus pergi ke dokter ketika, oh, sudah 1 bulan jalan nih, baru ke dokter gitu kan? Atau ketika batuk tersebut diikuti dengan gejala-gejala lainnya walaupun belum sampai ke 2 bulan? Iya, betul Mas Arya. Jadi batuk tadi walaupun akut, subakut, kronis punya kegawatannya masing-masing. Sehingga jangan menunggu lama jika ada tanda-tanda bahaya tadi. Saya ulangi lagi ya Mas Arya biar Ya, nggak lupa ya tanda iya. bahayanya ya. Heeh, heeh. Jadi tanda bahaya gangguan nafas ya. Jadi sesak nafasnya, nafasnya berbunyi, demam, nyeri dada, batuk darah, batuk slemnya tuh kental kuning kehijauan, Mm, lalu batuknya keras sekali sampai harus dimuntahkan. Batuknya lama sekali tidak hilang-hilang selama 2 minggu. Dan mm. juga batuk yang disertai penurunan berat badan yang tidak disengaja seperti itu. Jadi tanpa harus melihat waktu, kalau ada tanda-tanda seperti itu, segera datang ke dokter untuk diperiksa. Seperti itu Mas Oke. Arya. 7 gejala tadi sahabat Sonora sesak, ngerasa sesak gitu kan, kemudian demam, ketika batuk itu rasanya kayak dadanya itu nyeri banget gitu ya dokter Iya, ya. betul. Kemudian muncul darah atau juga phlegm, kemudian batuknya itu saya bener-bener keras gitu kan, dan juga durasinya 2 mingguan dan yang paling harus diperhatikan ketika berat badan itu turun tanpa disengaja gitu kan, tanpa diet, tapi memang dengan batuk yang cukup lama kemudian diikuti gejala-gejala tadi, lebih baik harus segera ke dokter. Penanganan atau pemeriksaan untuk batuk kronis itu akan seperti apa saja, dokter? Iya, betul. Jadi memang lebih cepat ditangani akan lebih baik outcome-nya. Jadi Ya. tadi saya bilang ya, kalau ada codet atau keloid di paru-paru kita sebut fibrosis, semakin kita terlambat mengobati, codet atau keloid di paru itu akan semakin banyak gitu. Jadi kalau kita berobat di awal, kita akan meminimalisir outcome yang jelek tadi. Kalau udah terlambat, kadang-kadang udah luka di mana-mana. Kalau kita lihat dari ronsen gitu ya, putih bercaknya tuh udah di mana-mana, dan itu untuk bersih lagi itu benar-benar butuh effort. Jadi semakin cepat ditangani akan semakin baik ya ininya ya begitu. Jadi penanganannya adalah tergantung penyebabnya apa. Kalau misalnya penyebabnya itu adalah infeksi, kita tangani. Misalnya infeksinya bakteri, kita kasih antibiotik. Infeksi virus, misalnya seperti COVID, kita kasih antivirus dan suportif lainnya. Infeksi jamur, jamur juga bisa menyebabkan infeksi di paru, kita kasih anti jamur. Kalau asma, biasanya kita nomor satu tadi jauhi penyebab asma dan diberikan obat-obatan asma. Obat-obatan asma itu ada obat semprot ya, inhaler gitu ya. Ada obat untuk mengurangi gejala juga ada.
Kalau misalnya penyebabnya TBC, TBC itu harus minum obat TBC. TBC Mhm. itu pengobatannya lama ya Mas Arya ya, Iya. 6 bulan paling cepat. Jadi minum obat selama 6 bulan. Heeh. Jangan sampai bolong, karena kalau bolong diulang dari Ngulang awal dari lagi awal. bahaya. Ya, kalau misalnya ternyata ada kanker paru gitu, berarti kita harus segera cek stadium berapa kanker parunya, apakah masih bisa dioperasi, disinar, atau di kemoterapi. Begitu. Jadi penanganannya memang sangat multi variabel ya, Mhm. sangat banyak tergantung penyebabnya apa Mas Arya.